Dwi'n mynd i ddangos i chi sut i gael copi PDF o e-bost i fynd ar Piascore. Felly, beth cyntaf dwi'n neud i agor yr e-bost. Dwi ar e-bost aelod penrhyn di hwn. aelodpenrhyn@gmail.com. So ydych chi gyd wedi fewn i hwnna wrth roed aelodpenrhyn@gmail.com ac y cyfrinair ydy sefydlwyd 1893 a mae'r S yn fawr. So os dwi'n agor hwn wan, mae hwn yr ail waith i mi wneud hyn oherwydd nes i roi copi o Pembroke o blaen a mae hwnnw ar y Piascore yn barod. Felly agor yr e-bost, clicio ar y PDF, hwn dwi'n edrych chi wan. Dwi'n mynd i fyny i o'ch top o'ch addeas. Newch chi weld y symbol yma, sef sgwar efo saeth yn sticio fyny. Mae hynna'n meddwl share. Felly os dwi'n clicio ar hwnna, mae hwn yn agor i fyny. A mae'n gofyn beth i pwy ti eisiau anfon o, ond dwi'n eisiau anfon i neb, dwi eisiau mynd o fo a gwneud save to files. So felly clicio ar save to files. A mae hwn yn agor i fyny. So sbiwch o'r ochr yma. Da ni eisiau mynd i on my iPad. So dwi'n clicio ar on my iPad. Ac gobeithio fe gennych chi ffolder o'r enw Piascore. Felly agor hwnna i fyny. A dyma'n dangos beth sydd yn Piascore, ond dwi eisiau mynd i save. So dwi'n clicio ar save. A wan mae hwnna i fod wedi mynd i Piascore. Felly, dwi'n cau yr copi sydd ar yr e-bost. Dwi'n mynd allan o'r e-bost. A dwi'n clicio yn ôl ar y bwtwm yma yma neu pwyso ar hwnna mwyn mynd i'r sgrin adra. A wan dwi'n mynd i Piascore yn fanna. Agor Piascore i fyny a mynd i all scores. Ac dwi wedi anghofio be oedd y gan wan. Finlandia? Na, ddim Finlandia. Be oedd hi da? O, neu fel Aflwyn Oen, na hi hwnna. Sori, hwnna fo. O, neu fel Aflwyn Oen. A dyna hi. Felly fel da chi'n gael o ar e-bost, gobeithio wneud hynna safio dipyn amser i ni anos lun tan mae Arwel yn rhannu efo ddim Dropbox, beth yw e? Airdrop, neu beth hwnna. Ffoniwch os da chi eisiau help. Hwyl!